Kum leallekum tettaqun soñ kelimesinde diqqatıñıznı çekecem. Bu ayette Alla subhane taalâ ayta ki, Ey iman etkenler! Sizge nasıl ise keçken halqlar, milletler içün oraza farz qılındı ise, siziñ içün de oraza farz qılındı. Belki de, bilemiz ki, Allah içün bu belki manası, manası muaqqaq, tek Onıñ mahlüqatları içün belki, işte, olarğa ait qala. Yani mahlüqatlarğa, yani bizge, biz çabalasaq, bu ğayege irişmege Allah subhane teala bizge bağışlar. Belki de taqva saibi olursıñız. Demek ki, Esas maqsat orazadan taqva qazanmaq, taqva saibi olmaq. Ve ayrı bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Leysa-s-sıyamu minel-ekli veş-şurb. Oraza, bilemiz ki, arap tilinde sıyam kelimesi, oraza kerçek manası, bu terk etmek, bir şeyni terk etmek. İşte bu hadiste sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimeni kerçek manasında qullana ve ayta ki, Leysa sıyam, yani oraza boş aştan ve içilgen şeylerden vazgeçmek ya da terk etmek degildir. Nedir, ey Resulullah, oraza? Ve işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem añlata, oraza bu demek ki, boş ve pis laflarnı bıraqmaqta. Ve eger de, bunıñ hadisniñ devamı da bar, ve eger de seni, sen oraza tutqanda birisi sökse, senen qavğaşsa, sen oña cevap ber ki ve ayt ki, İnni saim, inni saim, muaqqaq ki, men oraza tutam, men oraza tutam. Yani, bu cail tavırğa, onıñ caillikke cailliknen cevap berme. Kes bunı, çünki sen oraza tutasıñ. Ve kerçek orazanıñ manası, bu pis laflardan, caillikten, cail tavır, tavırdan vazgeçmek. Başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Eger de sizden birisi yalan şeadetni, caillikni ve bu ekisiniñ tatbiqini, yani yaşayışında tatbiqni bıraqmazsa, artıq Allah subhane teala iç onıñ ihtiyacı, Allah subhane teala ihtiyacı yoq ki, onıñ aşını ve içkenini bıraqmaqta. Bu hadiske tayanaraq, bazı ulemalar, elbette ki, bu baqış zayıftır, biz oña tercih bermeyik, amma meraqlı şudır ki, bu hadiske tayanaraq bazı ulemalar ayttılar ki, eger insan ğıybe qılsa, yani birisiniñ artından böyle bir laflar, yani bu kişi aqqında sevmegen, onıñ artından laf yürsetse, ya da ondan da ziyade namime, yani yalan söylese, iftira yapsa, bu şeyler onıñ orazasını boza. Tüşüñiz ki, tehlikeli bir meseledir. Elbette ki, biz aytmayıq, bu baqışını doğru körmeyik. Yani bu hadisler nege işaret ete, nege delil ola? Bu orazanıñ mükemmel, mükemmellik olğanına, yani artıq qusurlı olğanına işaret ete ve delil ola. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, diqqat, diqqat, oraza tutasıñız. Allah subhane teala orazalarıñıznı qabul eylesin, cail tavırlardan, Caillikten, yalandan uzaq tutsun epimizni. Allahu subhane teala orazanı, orazalarımıznı qabul maqbul eylesin. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, seyir ettik Ayder ocamıznı, Qırım müftisini, taqva aqqında böyle meraqlı video levha yazdılar ve Allah Taalâ bizim epimizni Taqva saibi olmaq nasip eylesin. Ve hatırlatam daa bir kere, yayınımıznıñ ekinci qısımında Ayder ocamız canlı biznen bağlanacaq ve siziñ sualleriñizge cevaplar berecek. Bazı sualler endi bizge keldi. Eger de şimdi bizim baqqanlar da sualleri olsa, Facebookte bizim canlı yayında anda yaza bilirsiz sualiñizni. Stream tibinde biz de onı andan oqup seslendirerik mıtlaqa. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve, sayğılı teleseyirciler, bilemiz ki, yıllar devamında Qırım yarımadamıznıñ, yurtımızda bizim qardaşlarımız, Türkiye ocaları çoqma-çoq kelip ocalıq yapa ediler, imamlıq yapa ediler ve bazıları Qırımdan soñ başqa yerlerde hızmet etmege devam ettiler ve bugün bir taacipli musafirimiz bar. Bu ocamız Qırımda yıllar devamında hızmet etken edi, şimdi ise o Makedoniya Kaçani degen qasabasında hızmet ete. Bu Salih Dürgün, imam-hatip oca. Selâm aleyküm, Salih oca, eşitesizmi bizni? Ve aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Eşitem. Çoq memnunmız, Salih oca, sizni körmege. Ramazan ayları hayırlı olsun. Allah razı olsun, çoq sağ oluñız. Men de sizni körmekten pek quvançlı oldım, quvanç duydım. Salih oca, Ramazanıñız nasıl keçe, orazalarıñız nasıl keçe? Endi üçten bir payı ketti, demek, rahmet on künü ketti, endi bugünden başlap mağfiret künlerine kirdik. Orazalarıñız, Ramazan ayıñız nasıl keçe? Allah razı olsun. Tabi, herkesniñ bilgeni kibi, koronavirüs iptilâsı, belâsı, imtihanınen qarşı-qarşıyamız. Öyle olğanı içün camide toplanıp cuma namazları, vaqit namazları, teravih namazları qılıp olamaymız. Anda da vazife yapqanda, Qırımda, Bağçasarayda vazife yapqanda Ramazan ayları pek güzel keçe edi. O yerde camide iftarlar bere edik, coşqulu bir şekilde iftarlar yapıla edi. Vaqit namazlarında ve teravih namazlarında, yatsı namazlarında toplanıp, beraberce cemaatnen namaz qıla edik. Şimdi dünyanıñ her bir yerinde camige kirip olamaymız, cemaat oluştıramaymız, beraber qılıp olamaymız. Aynı Qırımda olğanı kibi, mında da, Makedoniya Koçani qasabasında da camide iftar bere eken qardeşlerimiz, mında toplaşıp iftar yapıp namaz qıla ekenler. Lâkin bu koronavirüs sebebinen yapıp olamaymız maalesef. Bu durum, bu durumda üzülemiz tabi, üzüntü duyamız, hüzünlü bir Ramazan yaşaymız. Lâkin canlı yayın yaparaq, her kün öğleden soñ saat ekide muqabele oquyım. Koçani Dudu Hatun camisi gruppası, gruppası bar, o gruppaga canlı yayın muqabelesi yapayım. İşte muqabeleden evvel on-on beş daqqa kibi Bir vaqıt sohbet yapayım, vaaz alıp baram, nasihatler yapam. Ondan soñ muqabeleye keçem. Bu şekilde Ramazannı ihya etmege tırışamız. Salih oca, bilgenime köre, siz Qırımda yıllar devamında oldıñız ve Qırımda işte 15%, 15% qırımtatarları, musulman halqı, Makedoniyada, bilgenime köre, ögrengenime köre, 33%, demek, üçten bir qısımı bu Musulman qardaşlar asıl da olar özüni nasıl duyalar anda? Saip kibi ya da Qırım Qırımnen qıyaslasañ, durum nasıl anda? Şimdi, belki daha detaylı bilgige ulaşabilir edik. Lâkin bu koronavirüs sebebinen evlerge qapandıq, mecburen dışarıda rahatlıqnen gezip olamaymız. Menim olğanım Koçane qasabasında bir maalle musulman. 20, 25 biñ kibi nüfus bar mında. Bunıñ dört-beş biñi musulman, keri qalğanları hristian insanlardan oluşa. Bu sebepten Ramazannı çoq gür bir şekilde, coşqulu bir şekilde yaşap olamaymız, işte, maalesef, mında öyle. Lâkin Üsküpte çoq güzel, Üsküpte musulman qardeşler çoğunluqta, sayıları bir hayli fazla. Olar coşqulu bir şekilde Ramazannı. Yapalardır, yaşaylardır, yardımlaşalar, paketler hazırlayıp paketler darqatalar. Mında da paketler hazırlandı, paketler darqatıldı muhtac kardeşlerimizge. Bizler de elimizden kelgeni qadar muhtac kardeşlerimizni tespit etip, olarğa yardımcı olmağa tırıştıq. Salih oca, asıl da Qırımnen nasıl hatırlavlarıñız qaldı? Sağınasızm yarımadanı körmege isteysizmi? Qırımnı sağınmamaq elde degil, o yerdeki kardeşlerimizni sağınmamaq elde degil, hepsini sevdik, olar bizge hürmet etti, sayğı duydı, biz de hürmet ettik, sayğı duydıq, çoq kişilernen tanıştıq, olarnen oturdıq, sohbetleştik, dersler yaptıq, namazlar qıldıq, maddiy, maneviy gıdalarımıznı hep beraber aldıq o yerde. Çoq şükür, güzel derslerimiz oldu, talebelerimiz oldu, kardeşlerimiz oldu. Amma tabi Qırım haqqında, Qırım sözüni, kelimesini duyğan vaqıtta hem quvanamız, hem hüzünlenemiz. Ne sebepten deseñiz, o sebepler belli zaten. Onı açıqça aytsaq da, aytmasaq da kardeşlerimiz añlaycaqlardır. Men 2013-niñ Kasım ayında o yerden çıqtım. Men çıqtıqtan 15 künden soñ işte malüm olay oldu. Vaqialar olıp keçti. İşte vaqialar oldu, olaylar, vaqialar oldu maalesef. İşte olar bizni üzdü. Tabii bizniñ yüregimiz bunı qabul etmey, hiçbir şekilde qabul etip olamaymız. O yerdeki kardeşlerimizniñ hüzünlerini, üzüntülerini, sıkıntılarını, dertlerini paylaşamız. Allah olarğa, sizlerge yardımcısı olsun. İçeride olğan kardeşlerimizi tez, tez zamanda qurtarsın, çıqarsın inşallah. Amin. Ailelerine, qorantalarına sabırlar bersin inşallah. Amin. Ve bugünki yayınımıznıñ mevzusı, Salih oca, taqvanen bağlı. Belli olğan Ramazan ayetleri Quran-ı Kerimde bar. Baqara suresiniñ 183 ayetinde Rabbimiz buyura: Estaizu billâ, Ya eyyühellezîne âmenû, Ey iman etkenler, kutibe aleykumus-sıyam, sizge oraza yazılğan, farz etildi, kema kutibe alellezîne min qablikum, sizden evelki halqlarğa kibi sizge de, leallekum tettekûn, belki de siz Allahtan qorqarsıñız, dey, belki de taqva saibi olursıñız, dey Rabbimiz. Asıl da, umumen bu ayetke baqqanda, Allah Taalâ, Yaratıcımız bizden ne istey? Demek, Ramazan ayı bizim taqvalı olmamıznenmi bağlımı? Şaymı bu ayetni añlamaq kerekmiz? Ebet, taqva kelime manasınen saqınmaq, uzaq turmaq, Allahnıñ sevgisini, sayğısını kaybetmekten, onıñ emir ve yasaqlarını yapıp yapmamaqtan uzaq turmaq kibi añlaşılabilir. Yani Allahnıñ emirlerini yapıp yapma degenlerinden uzaq turmaq kibi añlaşılır. Taqva kelimesiniñ manası bu şekildedir. Sadece oraza ibadeti degil, bütün ibadetlerniñ taqvağa eriştirgenini köremiz biz. İlgili, alâqalı ayetlerni, hadislerni baqtığımız zaman, incelediğimiz zaman. Şimdi sizniñ de oquğanıñız kibi Bakara suresiniñ 183 ayeti kerimesinde aynen degeniñiz kibi buyurun, leallekum tettekun, umulır ki, oraza tutıp taqvağa erişirsiñiz, saqınırsıñız, kamil, müttaki mümin olğan olursunuz, olgun mümin olğan olursunuz dey. Şimdi malum oraza ibadeti de bizni terbiyalay. Yani nefsimizni terbiyalay, tezkiye ede, temizliy, hem maddiy hem maneviy bizni terakki ete. Yani yükselte, yücelte. Bununla beraber namaz ibadetine bakamız. İnne salate tenhe anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun buyurur Rabbimiz. Namazla alakalı şüphesiz ki namaz kişini hayasızlıktan, terbiyesizlikten, günahlardan, çirkinliklerden alıp kalır dep ayta. Hac, hac ibadetine alakalı bakkanımızda mesela ve tezevvedu fe inne hayra zâdit takva dep buyura Bakara suresinin 197. ayeti kerimesinde. Ey müminler, Müslümanlar, ahiret içün azık edinin, bilin ki azıknıñ eñ hayırlısı takvadır dep buyura. Bundan soñ başqa ayetlerge baqqanımızda Haşr suresinde Estaizu billah Ya eyyühellezine amenu vel amenüttekullaha vel tenzur nefsün ma qaddemet ligad vettekullaha innallaha habirun bima ta'malun dep buyura. Ey iman etkenler Allah'tan sakınıñız, korkuñız ve herkes yarın içün, ahiret içün ne hazırlaganına, ne yibergenine bir baksın. Neler yibergen ahiretke. Allah'tan sakınıñız çünki Allah yapqanlarıñızdan haberdardır dep buyura. Şimdi asıl da e, ibadetlerge bakkanımız zaman Allah bizge ne için ibadetlerini emir kıldı, emir yaptı. E, demek ki Allah'ın e, amacı, maksadı bizni takvaya eriştirmek, takva mertebesine çıkarttırmak. E, gene alakalı ayetlerge bakkanımız zaman Bakara suresinin ilk 5 ayeti kerimesinde de Estaizu billah Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin dep buyurar. E, Elif la mim bu kitapta hiçbir şek şüphe yoktur. Kur'an-ı Kerim'de şek şüphe yoktur. O müttakiler için, Allah'tan sakıngan, hakkıyla sakıngan kişiler için e, hidayetke eriştirgen bir e, kitaptır buyura. Devamındaki ayeti kerimelerge bakkanımızda müttaki kişilerinin yapması gerekli olan iş, iş ve işlemlerini, amellerini Rabbimiz bizlerge öğrete anlata. Bunda iman esaslarının, İslam esaslarının karıştırılganını, e, hamurlanganı, hamurlanganını birbirine e, birbiriyle desteklengenini görsetiyor. Mesela o müttaki insanlar ki gayıpka iman ederler. Gayıp degenimiz bizim gözümüzden görmegenimiz, elimizden tutmaganımız, his, hissetme, hissetip olamaganımız şeylerdir. Bunun başında Allahu Teala gelir, cennet, cehennem gibi ahiret alemi gelir. Bu gayb alemine müttaki kişiler, Allah'tan hakkıyla sakınan kişiler kesin kes bu şekilde iman ederler. Son onlar namaz kılarlar, zekat verirler, öz, özlerine Allah'ın vergeni rızıktan harcarlar, infak ederler, tasadduk ederler diye buyurar. Son kitaplara iman ederler. Birinciden Kur'an-ı Kerim'e son e, daha evvel indirilgen kitaplara iman ederler ve kesin kes ahiret de iman ederler. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Olar o müttaki insanlar ki Rablerinde bir hidayet üzeredir, doğru e, yol üzeredirler. E, ve onlar kurtuluşa erişken kimselerinin ta kendileridir, ta özleridir diye buyurar. Salih hoca, yazıqlar olsun, vaqtımız biraz qısqa, az qaldı. Bizim baqqan teleseyircilerimizge bu mubarek Ramazan ayında ne tiler ediñiz? Bu Ramazan ayında şunu tiler edim, Allah'ın emretkeni bu Ramazan ayı için emretkeni orazanı mutlaka tutsunlar. Mutlaka bu ibadetli vazifeni yerine getirsinler. Bu koronavirüs sebebinden işini, aşını kaybetken olan kardeşlerimize yardımcı olsunlar. Hali vakti yerinde olan varlıklı, zengin kardeşlerimiz var ise onlar e, muhtaç kardeşlerimizi görüp gözetsinler. Şimdi e, malum olganınız gibi, hepinizin bilgeni gibi Ramazan ayı yılda bir ay kele e, bir hadisi şerifte e, her ibadet her, her ibadet için ayrılgan sevap vardır, mükafatlı bellidir olanın. Oraza benim içindir. E, çünkü kulum e, benim için aşamaz, içmez, cinsel arzu ve isteklerden uzak durur. Onun için o, o orazanın, o ibadetin mükafatını min vereceğim diye. Böyle olunca e, Allahü Teala hesapsız bir şekilde orazanın mükafatını vereceğini bildire. Son ora, Ramazan ayında oraza tutmayan kişiler Ramazan'dan son bir yıl tutsa bile Ramazan'daki bir günlük orazanın sevabını, mükafatını kazanıp olamazlar. Tabi e, ayeti kerimede bildirilgen gibi takva esas alıngan, takvaya erişmek için oruza ibadetini mutlaka yerine getirmek gerekmiş. Kardeşlerimizge bunu tavsiye ederim. Tabii Salih Hoca, şimdi bizge, bizim seyir etkenler Facebook'te sizni tanıp Bağçasaraydan Zode Saliyeva yaza, Bağçasaraydan Salih Hocağa selâmlar. Ana öyle çoq sağ oluñ, bizim şeerimizde de hızmet ettiñiz ve böyle Bağçasaray sakinleri siziñ aqılıñızda tuta ve sizge selâmlar yollay. Sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, şimdi biznen canlı bağda Makedoniya Kaçanı qasabasında şimdi hızmet etken Salih Durgun imam hatip oca bağlandı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve nevbetimizde bizge yollanılğan şiirler. Bugün on yaşındaki Edem Asanov Temçit yırı degen şiirni aytacaq. Keliñiz, beraber diñleyik. Temçit yırı. Ramazan keldi dayandı, Camiler nurğa boyandı. Mümin olğanlar inandı, Tutaştı qandiller yandı. Ramazannıñ ilk gecesi Yandı pilâv tenceresi. Bu aylar, mubarek aylar, Er tarafta ezan sesi. Ne uyursıñ, ne uyursıñ, Şu yuqudan ne bulursıñ? Al abdestiñ, qıl namazıñ, Cennet alâyı bulursıñ. şeker, Davulcınıñ canı çeker. Baqlavanıñ içi pekmez, Davulcınıñ sesi yetmez. İşte keldi Ramazan ayı, Azırlañız maramayı. Alla qabul eter bu ay, Oqulğan er bir duvayı. İşte, sayğılı teleseyirciler, diñledik ve seyir ettik bizim vetandaşımıznı. Edem Asanov böyle güzel şekilde şiir aytıp berdi bizge. Allah onen razı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve mıtlaqa Ramazan ayı bu merhametlik ayıdır, yardım berilecek aydır. Qol uzatılacaq aydır ve bugünki künlerde halqımız arasında bar öyle insanlar, kim muhtaclar bu yardımğa ve bar böyle insanlar ki, kim bu yardımnı bereler. Allah epislerinden razı olsun ve bugün Qırımda daa bir böyle aktsiya olıp keçken ve siyasiy mabüslerniñ qorantalarına Et tarqalğan. Keliñiz, bu nasıl aktsiya olğanı, bu aktsiyada iştirak etken faalimizni diñleyik ve seyir eteyik. Selâm aleyküm, ürmetli din qardaşlarımız, cümleñize Allahnıñ rahmeti ve mağfireti olsun, inşallah. Allahnıñ emri ile Allah nasip etti, bu yılki Ramazan ayına da yetiştik, inşallah. Cümleñize bu mubarek aylar hayırlı ve mubarek olsun. Ve bu mubarek ayda bir zamandaki ecdatlarımız kibi, inşallah, musulmanlar bu ayda bulunaraq, hayırlı işlerden, ibadetlerden, Allahnıñ emrini yerine ketirmeden bu ayları inşallah bizim din qardaşlarımız, bizim ecdatlarımız böyle keçirgenler bir zamanlarda. Bizler de bugün musulman olaraq Ramazan ayında bulunaraq bir-eki adım atıp da hayır iş yapmaya areket yapıldı. Allah razı olsun azırlayıp ketiren adamlardan mına bunıñ qısmet olsa. Şimdi bu Ketirilgen şeyler, Allah qısmet etse, bildiğiñiz kibi, Qırımda bugün siyasiy mabüsler bar. Allah olardan razı olsun, Allah olarnıñ qorantalarına, bala-çağalarına, özlerine balabandan balaban sabır bersin, iman baylığı bersin ve tez vaqıtnıñ içinde, inşallah, bu zulümniñ içinden çıqıp ta qorantalarından qavuşmaya qısmet etsin, inşallah. Deycegim kibi, bu Şeyler şimdik, Alla qısmet etse, o qorantalara kitecek. Endi din qardaşlarımıza ne der edim? Bizler musulman olaraq, musulman olduğımızı añlayıq da, kime qulluq ettiğimizi da añlayıq da, hayırdan hayırsız şeyleri ayırıp da, dinimizi kerek kibi derenden ögrenip, Doğrudan doğrudan qıyışı bilip da ve dinimizi ögrenen soñ hayatımıza da keçirmeye inşallah cümlemize nasip eylesin. Ve inşallah cümlemizi bu Ramazanıñ soñunacası varıp da ve mübarek bayramlara qavuşmaya cümlemize nasip eylesin. İşte, sayğılı teleseyirciler, böyle merasimlerni körgende can-yürekten quvanamız mıtlaqa, çünki, baqıñız, nasıl ağırlıqlar kelse de, halqımızda tapılalar em kim yardım qolunı uzata, em kim bu yardım tarqata. Pek ğururlanam asıl da halqımıznı bu vaziyetinden. Allah er kesden razı olsun, bu mıtlaqa Ramazan ayında yapılğan işlerin de savapları da çoq defa çoqlaşsın da, bu eyilik yapqan insanlarğa daa da çoq Rabbimizden qaytsın. Ve yayınımıznı devam etemiz. Şimdi daqqadan endi biz Ayder ocamıznen bağlanacamız, Qırım musulmanları diniy idaresi müftisinen. Ve hatırlatam, sual ve cevap şekilinde böyle bağ olacaq. Bazı sualler bar. Eger de sualleriñiz olsa, Facebookke kiriñiz, anda canlı yayında kommentariy yaza bilirsiz. Biz de olarnı seslendirerik. Keliñiz, kirip baqayıq, baqqanlar ne yazalar bizge. Sualler da aynı körmeyim. Edem yaza, Allah razı olsun, cümlemiznen razı olsun. Zarema Mustafayeva, İstanbul, hayırlı Ramazanlar, hayırlı aqşamlar tiley. Daa sualler körmeyim, amma endi bağımız bar ve başlaycamız Ayder ocamıznen olğan suallerni muzakere etmege. Selâm aleyküm, Ayder oca, hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm, cümlemizge, Vatanımızğa. Amin, Ayder oca. Ve birinciden, elbette ki, keçken sefer bazı böyle müim sualler açıqlanğan edi, vetandaşlarımız öz teşekkürlerini bildire ve bazı meselelerni baqmağa başlağan edik, amma daa sualler peyda olğan. Ve birinci sual öyle. Niyet aqqında eki sual bar. Birinci sual, niyetni alğanda nasıl şekilde onı aytmaq kerek? Onı içinden aytmağa ya da seslendirip aytmağa, belki de aselet bir böyle niyet sözleri bardır degen böyle sual sizge. Niyet aslında qalbniñ amellerden sayılır, yani yüregiñ ameli. Yüregiñ, madem yüregiñ ameli, aslında asıl olaraq ve esas olaraq söz istemez. Yani insan yüreginde, fikirinde bir şey yürsettimi, bir şey tüşündimi, qarar aldımı içinden, artıq demek ki, niyetini aldı. Amma kene de, eger insan bu niyetni tayin etmege istese ve yani bu niyetni lafnen qayd etmege istese, keder olmaz. Yani, meselâ, niyet ettim Allah rizası içün yarınki künümizni oraza tutmağa, böyle aytmağa mümkün, o problem degildir. Aytmasa da, içinde böyle azmen, yani böyle qararlı bir şekilde yani tüşünse, artıq niyet bağlandı demek sayıla. Keçken yayınımızda aytılğan edi, Ayder oca, niyetni er kün tazertmek kerek, demek, bu gecesi kelecek künge niyet almaq kerektir, aytılğan edi. Ve böyle sual peyda oldı, asıl da, eger de insan, işte, iftar yaptı, teravihni qıldı, yattı bir, eki saat yuqlamağa, yuqlap qalğan, endi uyandı, yañı kün, endi küneş çıqtı ya da temçit vaqtı bitti, amma demek o, Gecesi niyetlenmedi. Endi bu vaziyette oğa ne yapmalı, orazasız sayılacaqmı, yoqmı ya da bu künni yañıdan qaza olaraq tutmaq kerek olacaqmı, böyle sual sizge. Ve asıl da o künü, endi niyetsiz künü, demek, oraza tutacaqmı ya da yoq? Yoq, elbette ki, tutacaq. Biz ayttıq ki, ekseriyet, işte, musulman ulemaları ayttılar, niyet er kün içün alına, amma bilemiz ki, imam Malik olarnıñ arasında dedi, bir niyet bütün Ramazan içün yeterlidir. Ve hususan bilemiz ki, bazı hadislerde keçe, yevm-u şek, Şübe kün aqqında, birinci kün aqqında Peyğamberimiz içün haber kele, artıq kündüz bar edi ve olar, yani alâ daa niyetini almay, almağan ediler. Bu birinci kün aqqında biz laf etemiz. Endi haber keldi, hilâl köründi de, diye ve niyetlerini bağladılar ve orazanı tutmağa başladılar. İşte, buna istinaden, buna tayanaraq, işte, kerekmey bozmağa orazañıznı, devam etmege kerek, elbette ki. Amma eñ yahşısı ve eñ doğrusı, biz ayttıq ki, Turmağa temçikke ve işte temçikni yapmağa, çünki berekettir, ve niyetleriñizni yeniletmege, bağlamağa, bereket qazanmağa. Ayder oca, böyle de sual peyda oldı ve yolladılar. Asıl da baqıñız, qartlarımızdan eşitken edik, iftar vaqıtlarında olar ayta ediler, barıñız, balaçıqlar olğan vaqtında yıldız qıdırıñız. Demek, yıldız çıqsa, demek, iftar vaqıtı kelgen, dey ediler. Mında böyle meraqlı sual peyda ola, asıl da bilemiz, iftar vaqtı böyle kün, küneş batqandan, bütün küneş batqandan soñ iftar vaqtı kele ve bu böyle açıq bir, er kesge bilingen bir meseledir. Ve Bu yıldız aqqında ne bilesiz? Belki de, küneş batqannen yıldız çıqa ve bir-birisini, nasıl aytayım, umumleştire? Aslında, yani biz bilemiz ki, Alla subhane taala ayta Quran-ı Kerimde, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum, Ey iman etkenler, siziñ içün nasıl sizden eveldeki olğan milletlerge, halqlarğa oraza farz qılındı, siziñ içün de farz qılındı, diye buyura Rabbimiz. Bilgenime qadar, işte, eveldeki halqlar içün, milletler içün oraza tayin etilgende, olar, işte, tam qaranıq kelgence oraza tuta ediler, yıldızlar körgence. Amma artıq İslâm dinimizde, soñ dinimizde oraza biter Küneş batqan soñ, yani küneşniñ diski ufuqta saqlandımı tamamen, yarıq barmı, ne qadar bar, önemli degil. Müim olğan ufuqta. Ufuqta küneşniñ diski artıq körünmese, demek ki, oraza vaqtı bitti, ağıznı açmağa kerek. Ve biz bilemiz ki, sünnetke köre, Ne qadar tez-tez ağız açılsa, o qadar da güzel, sünnetimizge köre. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatamız, siziñ de sualleriñiz peyda olsa, Facebookte stream tübünde qaldıra bilirsiz. Yazıñız, sizni meraqlandırğan sualler, bilmegen şeyleriñizni yazıñız. Ayder ocamız canlı yayında olarğa cevap berecek. Ve kelecek sualge keçemiz. Böyle sual, Ayder oca, asıl da bilemiz ki, Yazıqlar olsun ki, bazı insanlar mükellef vaqtından başlap, yani pişken vaqtinden soñ oraza tutmaylar, işte, 30 yıl olsunmı, kimleri, kimseler 40 yıldan başlap, kimseleri, işte, 23 yıldan ilâhre başlaylar oraza tutmağa, añlaylar, bu Allanıñ emri, bu farz olaraq ibadettir, onı yapmağa, yerine ketirmege. Ve mından sual peyda ola, asıl da keçken, qaçırılğan böyle sebepsiz Yılları içün ne yapmalılar? Demek, insan başladı, işte, misal olaraq, 25 yıldan oraza tutmağa. Mükellef oldı, işte, 14 yıldan olsun. On bir yıl oraza insan tutmağan, onı nasıl qaytaracaq ve asıl da qaytarmaq kerekmi o qaçırılğan yıllarnı? Meraqlı bir sual aslında. Şimdi Elbette ki, qaza yapılsa, yahşıdır, çünki bu Allahnıñ emridir. Mezhebimizge köre, işte, dinimizge köre, eger insan oraza, Ramazandaki oraza künlerde, işte, orazasını bozdı, qaza yapmalıdır. Ve bu qaza ne qadar tez-tez yapılsa, o qadar güzeldir. Amma bir sene içerisinde bu qazanı yapmalıdır. Şimdi esas şeylerni añlayıq da, olarnı tek-tek añlatayıq da, ona köre soñ devam eterik. Bu birinciden. Yani, meselâ, Keçken Ramazanda qadın, meselâ, işte belli sebeplerden içün altı kün, meselâ, yedi kün, on kün tutmadı oraza. Bu on künü bir senesi içinde, yani kelecek Ramazan ayına qadar o qapatmalı, qaza etmeli. Sade, yani fidyesiz, bir şeysiz. Amma eger de, yani bu qadın ya da erkek, müim degil, şimdi bunı yapmasa, qazanı yerine ketirmese, endi kelecek Ramadan, bu Ramazan kirdi, üstünde qaza bar. Elbette ki, bu Ramazan tuta o, tutmalı. Bu Ramadandan soñra o altı künümi, ne qadar dedik biz, on künmi, olarnı qaza ete ve üstünden de fidyeni bere. Esas böyledir. Ayder oca, ve bazı vetandaşlarımız böyle ağır işlerde aytalar, çalışamız, işte, vaqtımız yetişmey, bu tutulmağan orazanı soñ tutmağa mülkünmi ya da yoq, böyle sual de berile. Bazıları sabadan aqşamğace, biz aytalar, smenağa ketemiz, çalışamız, ne temçit, ne iftar yapıp olamaymız, bizge ne yapmalı? Bu farzdır, bu dinimizniñ ruknudır. Ayatımıznı işte deñiştirmek kerekmiz, tırışmaq kerekmiz. Bu belli bir künlerdir, ayyamın ma'dudat, yani az künler aslında. 355 künlerniñ arasında işte malüm ya da 29 ya da 30 kün sade. Onıñ içün insan ya da izin alacaq, otpusk alacaq, tavsiyem, ya da işte öz rehberliklerden, müdirlikten añlaşacaq, smenalarını deñiştirecek. Ya da onı yapamazsa ve bu iş oña Ramazan ayında oraza tutmağa keder etse, bu işni artıq bıraqmalıdır. Çünki bu farzdır, Allahnıñ aqqıdır, belli bir vaqıtta. Onı ertelemek ya da soñra yapmaq ve ilâhre olmaz. Ve soñki sualim, Ayder oca, bizim milletimizde yüklü, hamile ve bala emizdirgen qadınğa oraza tutmağa günah deyler. Ocanıñ cevabını eşitmege ister edik, böyle sual. Günah tek bir vaziyette ola bilir, eger qadın kerçekten bile, özü bile, öz tecrübesinden ya da doktordan bile, o oraza tutsa, kendi sağlığına zarar ketirecegini. Eger, yani, bundan emin olsa, ya da eñ azından ğalabatı zon, yani, ekseriyette böyle vaziyet barsa, tüşüncüne köre, o, demek ki, oraza tutmamalı, bozmalı ve ondan soñra qaza etmeli. Amma eger de böyle vaziyet yoqsa, yani çoq qadınlar yüklü bile olsa, hamile bile olsa, bilemiz ki, men kendi bilem, tecrübemden, işte, cemaatta mında, anda duyamız, tutalar ve sıqıntı yoq. Demek, mında baqmaq kerek, barmı telüke, sağlıqqa zarar ketirecekmi, yoqmı, demek, böyle şübheler olmasa, demek, tutmaq mülkün. Elbette ki. Ve eger öz sağlığına qorqsa, orazasını boza, qazasını qıla. Eger öz sağlığına körse ve işte balaçıq içün qorqsa, yani qorqu bar balaçıq içün, yani ya da süt yetmeycek, ya da bala yatağında daa bala doğmadı olsa, ilâhre, fidye berse daa yahşı, qaza etip üstünden de fidye. Çoq sağ oluñız, Ayder oca. Başqa sualler körmeyim. Biznen bağlanğanıñız içün ve berilgen cevaplarıñız içün Allah siznen razı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan ayı mıtlaqa dua ayıdır ve eñ güzel dualar Quranda ketirilgen dualardır ve dua rubrikasını devam etecemiz ve bugün nevbetimizde Qulçuq qasabasınıñ mollası Mustafa Seit-Abdulla keliñiz. Naml suresiniñ on doquzıncı ayette nasıl dua keçe Quran-ı Kerimde onı diñleyik. Sayğılı musulmanlar! Bugün biz mübarek oraza, Ramazan ayı içerindemiz. Ramazan ayı üçke bölünirdi. Evvelâ birinci onuncı künü bu rahmettir. Ekinci onuncı künü mağfirettir ve üçünci onuncı qısmı, onuncı künleri bu cehennem ateşinden qurtulıştır. Quran-ı Kerimde bizlerge Allah Teala buyura ki, biz nasıl özümizni alıp barmaq kerekmiz, nasıl dualarda bulunmaq kerek olğanımıznı körsete ve tarihten çeşit türlü peyğamberlerniñ ettigi duaları ile bizlerge örnek etip kösterile. Ve dualarnıñ birisi 27-nci sure 19-ncı ayette, Neml suresinde, Auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Fetebesseme dahiken min qavliha ve qale Rabbi evzi'ni en eşkure ni'metikelleti en eşkure ni'metikelleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihen terdah ve en a'mele salihen terdah ve edhilni birahmike birahmetike fi ibadikes salihin. Tercimesinde Allah Teala buyura ki. Ey, Rabbim, ister maña, ister ana-babama bergen nimetine şükür etmege ve hoşnut olacağınıñ yahşı işler yapmağa meni muvaffaq et. Meni yahşı qullarıñnıñ arasına rahmetiñnen qoş. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, hadis-i şerifte buyura ki, Kim, dey, kimniñ, dey, ana-babası yaşlı bir yaşına kelse, o ana-babasını ürmet, sayğı ile baqmasa, ürmet etmese, o insan ğayıp olsun, degen. Kim, kim, dey, sağ-selâmet olıp, Ramazan ayına kelip yetişse, orazasını tutmağan insan ğayıp olsun, degen. Ve kim Peyğamberimizni adını eşitip, oğa salavatlar ketirmegen insan ğayıp olsun, degen Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek, ana-baba ürmeti, oraza ayında oraza tutmaq ve Peyğamberimizge salavat ketirmek üçüni de bir derecege qoyğan. Bir de Musa aleyhisselâm vaqtında Musa aleyhisselâm Allahtan sorağan, Ya Rabbi, cennette meni qomşum kim olacaq? degen. Ve Allah Taalâdan haber kele ki, bir yaş oğlan aqqında, ve Musa aleyhisselâm istemek, körmek istey, bu kim eken bu yaş oğlan? Oğa haber berile, bazarda bir alış-veriş, et satqan bir yaş oğlan aqqında. O bara ki, şu oğlannıñ artından takip ete. Bu yaş genç oğlan üylegece, üylege qadar işlerini doğurlap bitirip, alış-verişini ciştirip evge qayta. Musa aleyhisselâm onıñ artından takip ete evine qadar. Bu insan, bu yaş oğlan evine kirgen soñ, Musa aleyhisselâm barıp qapısını qaqa da, musafir olmaq istegilen oğa ricada buluna. Şu yaş oğlan onı qabul ete, kirgize ve musafirine ayta, Biraz oturıp turıñız, men birazdan sizni şimdi istegleriñizni qarşılarım. O yaş oğlan ekinci odağa kire ki, ve bir sepet içinde yaşlı anasını çıqara. Anasını qolunı, betini yuva, aşata ve anası oğa neticede dua ete. Cennette Musa seniñ seniñ qonşuñ olsun dep anası dua ete. Şu yaş oğlan anasını kene barıp yerleştire yerine ve bu şeylerni körip eşitip Musa aleyhisselâm añlay ki, bu yaş oğlan anasınıñ o qadar ürmet sayğı ile baqqanı, anasınıñ duasını alğanı sebebinden inşallah cennette Musa aleyhisselâmnen qonşu olacağını añlay. Ve biz de yaşayışımızda, sayğılı cemaat, eger ana-babalarımızğa ürmet-sayğıda bulunsaq, bizlerni de, inşalla, Allah Taalâ vaqtımız kelgende de evlâtlarımıznıñ ürmetinden, inşalla, mahrum etmez. İnşalla, Allah Taalâ cümlemizni musulmanğa lâyıq qul olıp, İslâmğa yaraşa, evlâtlarımıznı İslâm üzerinde terbiye etip ve yaşlarnı ve kelecek nesilimizni ana-baba, qartana-qarbabalarnı ürmet etip, sayğı içerisinde ömürlerimizni keçip, birlik, mabet içerisinde Allahqa lâyıq qul olıp, sevgili qullarnıñ arasında olıp, Cennette bulunmaqlar nasip eylesin, inşallah. Allah Taalâ razı olsun. Tutqan orazalarımıznı, qılğan ibadetlerimizni, inşallah, qabul maqbul eylesin. İşte, sayğılı teleseyirciler, Dua rubrikasını da seyir ettik ve yayınımız ine soñuna kelmekte ve adet üzre dua ile yayınımıznı bitirecemiz. Ey, bütün seslerni eşitken! Ana qursağında yaratır eken kemiklerge etten urba kiydirgen, ölgenden soñ tırıtıp yañıdan ayat berecek Yüce Rabbimiz, günahlarnen kirlengen qullarını birden cezalandırmağan, olarğa maneviy kirlerden temizlenmege fırsat bergen merhametleriniñ merhametlisi, Saña dualarımızda yalvaramız. Halqımızğa, bütün musulman ümmetine ağırlıqlardan çıqıp olamağan içün yollar köster. Ya Rabbim, er şeyniñ saibi, er şeyni bilgen, er şeyge ükümi keçken, yalvarğanlarınıñ isteklerini yerine ketirilgen, ey Allahım, bütün qusur, Hata, günahlarımıznı bağışlağanı, ihtiyac olğan er şeyni bizge iç bir qarşılıqsız bergeni, sorğu künü bizlerni cevap berip olamaycaq suallernen yüzme-yüz ketirme, ya Rabbim. Keçip olamaycaq sınavlardan bizni keçirme, ya Rabbim. Biz kibi aciz qullarıñı qapıdan eli boş közü qaytqan şekilde artqa çevirme, Allahım. Bütün varlıqnı yaratan, tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni qabul eyle, günahlarımıznı ise afu et. Amin. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر.